Айналайын қырғызым, қырғызым менің туғаным, туғаным дойлып ұрладым. Туғаныма күн туса төмен қарап тұрмадым. Тымыдыға мастер-класс қой, диктаторларды қуғаның. Еркіндік үшін ел болып, беліңде бекем буғаның. Әділ шойлы болсын деп, алаңға барып тұрғаның. Әділдік үшін біздерді қимады дейсің кім жанын. Темір жүйеміз көнбейді, қаласақ та ел болып, болаттай бұртсынғанын. Айналайын туғаным, қайсар екен қыздарың, жігерлі екен ұлдарың. Айналайын бауырым, жол бермеші ағатқа, жігеріңнің жартысын бөліп бер алты алашқа. Халықтың халі қандай деп таусылып отыр тағатта, халқыңа залал келмесін. Реформаң боватса, зар илебенің қалмасын. Зар болып ішер тамаққа, берекең кетер қырғызым. Біріңе бірің оғатса, бейгүнә жанның дүкенін. Митингте шығып тонатса, машина өртіп үй өртіп, жаманшылыққа жол ашпа. Партия болып бөлініп, таласпа, жастардан сайлап президент, шалдармен бірге адаспа. Бақытты ел бол қырғызым, қосылып биік санатқа. Дәулетті ел бол қырғызым, байлығың ақсын балаққа. Тәртіпсіз деген сендерді біздің билікпен санаспа. Еліңе патша болса екен, ұқсаған ұлың Манасқа.